Хоту дойду дьоно сааскы халлааны уруйдуур күнү көрсөр бырааһынньыктара саҕаланан эрэллэр. Ол курдук эбээн Бытантай табаһыттара сылын аайы ыытыллар түһүлгэ мустан чемпион аатын сүгэр иһин күрэхтэстилэр. Бу баар саамай үөрүүлээх, саамай сылаас, хотугулуу тэтимнээх ырыа-үҥкүү аргыстаах күнү көрсөр табаһыттар бырааһынньыктара. Бу түһүлгэ күрэхтэригэр табаһыт удьуор аата манна өссө модьуруур, манна саҥаттан саҥа эдэр кэскиллээх табаһыттарга кырдьаҕастар үөрэллэр. Сыл аайы таба сүүрдүүтүгэр кыттар, хаста да чемпион аатын сүкпүт, аҕуон саастаах бэтэрээн сүүрдээччи Петр Колесов бүгүн эмиэ кытта кэлбит. Кырдьаҕас табаһыт таба иитиитигэр билигин саамай уустук буолла диэн санаатын бу курдук үллэһиннэ. Тыа сиригэр талаһыы уосанан суох буолла диэххэ наада. Онон кыһалдьа дьоннор бу эдэр дьон холбуйба буоллахтарына биллэн турар таба иитиитигэр кинилэр туохтара һыралара, һылбалара тиийбэт. Мин саныахпар ыччаты Тыа иһигэр таһаарыы политикатын күүскэ ирдиэххэ наада. Табаһыттар аҕыс көрүҥнээх араас дистанцияларга күүстэрин холоннулар, табалар сааскы тоҥ хаары өрө бурҕачытан ыраахтан көстөн истэхтэрин аайы, көрөөччүлэр ыалдьар күрэхтэһээччилэригэр күүскэ хаһытаан истилэр. Бу күрэстэргэ саамай эдэр кэскиллээх табаһыт диэн мииннэргэ сүүрдээччи анаан Госдума депутатын Федот Тумусов аатыттан кини көмөлөһөөччүтэ Ольга Саргыдаева харчынан бириэмийэтин 11 саастаах Кэрэчээнэ Старостинаҕа туттарда. Ровно төрөөбүт күнүгэр бэлэх курдук хаамыйа дэһүүрдээччи диэн уон тыһыынчалаах сертификат тутта. Онон биһиэхэ үөрүү-көтүү улахана. Өссө да маннык күүрдэ тураар диэн оҕобор оҕобун алгыыбын. Былырын ону быйыл ыыттым. Маны тэҥэ оскуола оҕолоругар Хотугу многоборьеҕа күрэх ыытылынна, онтон таба сүүрдүүтүн кыайыылаахтара сыаналаах бириистэри туттулар. Бэриниилээх үтүө үлэһиттэргэ грамота, махтал сурук туттарылыннылар. Лена Старостина, Саха телевидениета, Эбээн Бытантай.